komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:32. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang ining oras ang ginadulong sa inyo sa kaalwan sa Conzaze. Upgrade your immunity, do it with Conzaze. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes, pizza 13 na, bulan sang Abril tuig 2020. Anano ang mga balita kag mga isyo para karon nga adlaw? Kung wala mag-strike ang COVID-19 sa bilog nga kalibutan, wala madiskubrihan kung ano kamalahalon sang mga doktor kag nurses diri sa Pilipinas. Ang gobyerno subong nagpalayag, ginakulang kita nurses, ginakulang kita doctor, mga frontliner sining makamamatay nga kagaw ang COVID-19. Nga kulang kita doktor kag nurses. Kada tuig dihamak ang graduar sa among kurso nga ginakulang ang pungsod Pilipinas. Simple lang. Bangod, wala pa makagraduar ang doktor kag nurses sa ila kurso, ang handom nila magapadulong sa iban nga kapungsuran kay didto. Makaangkon sila sa dako nga sweldo, compensated ang ila gingasto sa pila ka tuig nga ila pag-eskwela sa pagkadoktor kag nurses. Kay kung diri sila sa pungsod Pilipinas, masyado kanubo sang sweldo. Amo ina kun nga asubong, gapanghakroy ang pila naton ka mga mamalida, nakita nila ang kaimportante sang mga doktor kag nurses. Kakuntani sang una pa nga panahon gintagaan ini preparable sang aton gobyerno. Maayo ni kay bangod sa COVID-19 na diskubrihan sang aton gobyerno kaimportante sa mga frontliner. Maayo yang aton soldado kag kapulisan kay gindubli ng sweldo. Pero ang aton doktor kag nurses sa pila ka mga pampubliko nga hospital, wala gid madugangan ang ila sweldo. Amo na nga naglalakat sila, nagpasimpalad sa iban nga kapungsuran kay didto sa iban nga pungsod gadulubli ang sweldo. Nga masiling naton nga daw maulian gid ang gasto sa ila ginikanan bangod sa dako nga sweldo nga ginahatag sa gobyerno sa iban nga pungsod. Panahon man niya. Wake up call sa atong gobyerno nga amo ini nga mga personalidad ang dapat tagaan sa nagakaigo nga pagkamod. Dapat gindulungan ini sila
sa pagpasaka, doble nga sweldo, soldado, kapulisan, doctor, nurses, mga manunudlo, para bla nga pag-abot sa tion nga kinahanglanon naton sila, ara sila. Sa tion sang pitipit nga kahimtangan, subong sining pag-strike sang kagaw o kung COVID-19, dapat sufisyente kita sa doktor kag nurses. Amo nang ginakulang, amo nang kulang sa aton gobyerno. Wala ta mataganig talapangod, wala ta gin-project ang pag-abot sang tion nga ini nga mga tao aton kinahanglanon. Subong ti wala na. Gasiling kita, kulang kita, doktor kag nurses. Natural, kaya ito sa ibang nga pungsod. Ang ila kaalam magitunan dire, nga supposed to be ila iserbisyo dire sa pungsod Pilipinas, didto nila binobo, kag didto nila gin-serbisyo sa ibang nga pungsod bangod sa dako nga kompensasyon. Amon ang rason kung nga ginakulang kita, doktor kag nurses, mga frontliner sa tion subong nga aton sila kinahanglanon. May man niya, daw nakapukaw sa gobyerno nga ini nga mga kurso, ini nga mga personalidad tagaan naton sang pagtamod. Taas-taasan taman ang ila sweldo. Nga bisan paano, hindi sila magdumdum bala nga wala pang makagraduar. Gandom na pa Amerika, handom na pa London, kay dito yung gaduluble ang sweldo. Ang sweldo niya isa katuig di, pilala ka bulan to. Sa iban nga pungsod. Di kundi pabinturar, na kuntani, dapat diri sila magserbisyo sa aton pungsod, tiyanon mo na, purti kagamay sa sweldo, hindi compensated ang ilang gasto. Kag gahandoman nga matagaan sa maayo nga pangabuhi ang ilang pamilya dire sa pungsod Pilipinas. Namin niya, ang COVID-19 nakapukaw sa aton sa madamo nga leksyon. Gin-strike kita sang kagaw, pero initanan nakahatag man sa leksyon sa aton gobyerno kung ano ka-importante sang pila naton ka mga kurso kag pila ka mga trabaho sang Pinoy nga dapat gintagaan pagtamod kag gintagaan sang maayong kompensasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:38 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At
hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga kaaksyon, madapos ang naglaylay na pamaagi at unaprotektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon Radio! Pito ka mga importante nga mapamagi agad mapungga ng paglaps. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44 na. Pwerte ka alam sa pila naton ka mga utod. Ang alam namin gamiton sa husto. Pero kung gamito mo sa hindi amo, patalang sa tao, hindi maayo. Wala pa gani maglabot, pinsa 13 pa lang. Siling sang aton gobyerno nasyonal, probinsyal, kag lokal, hasta Abril 30, ang enhanced community quarantine, nagagwa na sa mga balita sa mga radyo puwak, nga i-extend naman ko no. Ano nga klase ni nga? Hindi ko kaintindi sa aton batasan, no? Luwas sa maayo, abe. Maluyagon kita sa kutso-kutso, bala. May extension na sa Abril 30. Wala pa matapos ang Abril 30 niya, may extension. Bagid? Ay daw sila yung, ano nga plastada ini nagkakatabo. Imbes nga maiban-ibanan ng atong problema, ginadugangan nyo. Amo nang siling ko, bala? Bangod sa bag-o nga mga teknolohiya, maayo man para sa ako na cellphone mo, madasig komunikasyon mo. Social media, purti makadasig. Pero ang iban nga ginabutan da, hindi amo. Ang iban na, maluyagon sa pangguba, maluyagon sa kutso-kutso, maluyagon sa piki nga balita. Diyan kakita na yan, kisa ka disgustado ka mamla. Kisa mainit man ulo mo. Hamak mo abanse paslaya. Wala pa matapos ang 30, extension naman ko no. Ito no. Ay, ginawa ta nga pangamuyo ngo tato na ni kay
Makabalik matabisan paano, makalagaw-lagaw matablang libre, nga wala tabo ng baba kag ilong mo. Ilaya daw maliwago, ay ano nga plastada kisa kahapon daw hindi amo blap matyagwa no ni hindi ta na mahimo nga hindi ta na magulo interest niya. Mati lata ko nung ginahimo sa gobyerno kag mando sa gobyerno. Hindi ta na pagdugangan. Pitsa 30 sa abroad, ikuga nyo pa niya may extension naman. Edo abansi paslay sa aton ay ano nga plastada. Ang akon malang yata ni gamiton ta ni husto. May cellphone kita, sa komunikasyon, gamiton ta husto, social media, gamiton ta husto, kag pagpalapdag, sa gusto nga balita, kag magbulig bla, sa gusto nga balita, pangabuyo sa gusto nga balita. Ang ato niya patalang, ang iban nga komentaryo pa hindi amo, iba niya balbal nga balbal sa gobyerno. Ako ya gabaton ko sa kamaturan nga may diferensya giman ang pagpanagtag nimo. Kundi ang diferensya dada tagtuion kung ang iba wala kabaton. Ako ya aminado ko. Madamo ang wala makabaton. Pero siguruhon ta lang nga ining wala makabaton, wala man sa listahan para wala lain buot bla. Kalain man na yang ikaw ka kinaglan ka mapiak balay mo kabaton ikayo wala. Sa unan to kabaton niya ikaw nagakinaglan wala di kalaway man aya daw kadilis gusto man ina. Pero siguruhon tanay. Ano gibala sa listahan ara ka wala. Ano gibilang standing mo sa pagpangabuhi? Pensyonado ka bala hindi. Amo na bala nga mga bagay antes kita maglumpat sa konklusyon. Ang iba niya sobra ng pangabuhi nila. Ang iba niya may manggad na mareklamo pa niya kami wala. Ba araw-araw na hatag na sa iban. Amo na bala. Ti ang ako niya ang gusto lang. Wala tayong ginakuha nga ang kamaturan ara gid, may ginakulang gid, may ara ginakulang, may ara wala pagkaon, may ara bugas, nga warat baton. Na ituod na. Amo na siling ko kung mag-agi sa aton mga barangay, mag-agi sa diin mga sangasang gobyerno, siguruhan nyo lang. Ang reklamo yara na, basta tagtaganay may reklamo gina. Pero iban nga reklamo, sa nasiling ko na, luyag man sa kag-indi, batunon ka mag-indi, may kamaturan man. May ara nga tag 7 ka kilo, tupa 5 lang. May ara nga 7 ka kilo silang sa gobyerno kag dilatas, iban bugas lang wala dilatas. Di may kamaturan ha. Di amula na ang diferensyada. Pero tindi man naton pagpatamaan gid nga ang wala makabaton isa ka gatos. Ang nakabaton 10,000. Diyahan ta lang isa gatos kung paano makabaton. Hindi kay ang jutay mula makabaton, balbalon, tanga balbalon. Ato nakabaton niya tagduak libo nakabaton. Abi, palayag man kamo, nagilipos, mas laki kabaton. Di ang ginabalbal na to na wala makabaton. Siguro honta, kung wala ka makabaton, ara ka bala sa listahan. Kung wala ka makabaton, matuod ba lang nga dapat hatagan ka gid. Amo na nga mga bagay. Kaya kada mo damo gid sang bisan sa akon, dako damo reklamo tanong mo na. Lin ko siguro hon tanay. Kung bala ano ka matuod, nya siyempre sa amon biyak balay baka baton. Kami wala. Lin ko ara ka sa listahan, nya ti wala man lang napakita ang listahan. Ay ano nga plastada ini. Amo ginaya. Ang makabaton wala reklamo, ang wala makabaton ga reklamo. Diyutay man lang wala makabaton. Pero sa nasiling ko na, may talana nga kadamuon ng gobyerno Putan sa Bacolod, 600,000 ang pumuluyo. Siling sang gapanagtag, sobra lang 1,000 ang matagaan. Ti naturally, mga 400,000 gina hindi matagaan. Nga may dako nga rason posible. No? Amo na bla, ti amo na siling ko nga sige lang ilan tao. Teo, mari naman nagsulod na nya sa ila purok, wala gid nakabaton. Tiyamak mo na. Ay, kabudlay Anon tala ni man? Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 51. Mabalik kami pagkatapos ini.
Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatsyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatsyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. Ang syudad sa Bacolod, siling ni Mayor Bing kahapon na nagapasalamat gid siya sa mga voluntaryo, doktor, nurses na nagapanguna sa pagbukas sa Bacolod Respiratory Outpatient o kon BRO Center. Diin ini siya ara sa base center. Timayo ni para sa aton mga auto dito sa Bacolod, no? Kay mangin fully operational ini siya karon nga adlaw Lunes, Abril 13. Di kon pakonsulta kadto kamuda, masugod na siya, bukas siya. Karon dugay-dugay alas 8, tubtob alas 5 sa ngapon. Suno kay Mayor Bing, wala noon break no? Basig utumon sila Mayor. Ti pakonsulta kamuda, libre ha? Kung nagabatyag ka mo sang pamalatian, katulad sang ubo, hilanat, sipon, asma, respiratory problem, kadto ka muda. No? Kay gagutok na subong ang hospital. Di ko magkadto ka sa pribado subong, mahal man.
Wala man taga siling hindi ka mo magkanto sa pribado. Kung makasarang man lang kamuya ka may mga doktor nga, may family doktor ka mo. Pero kung gusto nyo nga mabalaan kag magpakonsulta, kadto ka mo di. Dira sa base center, may mga voluntaryo nga mga doktor. Ang balo kang nami sini, kung may ang mga prosang action radio, kisa may libre nga konsultasyon, may libre nga bulong. Di base bla, pag-abot sa chimpo nga may ara man magadunar, may ara bla mabinuligon, may ara ga sulubra ang manggad, niya okay padala ta sa base center, may nagkakadto da ga pakonsulta mga pigado, ti pagkatapos pakonsulta, matagaan bulong. Kabay pa, nga mag-abot sini, nga tion nga may mga ara kita utod, nga luyag magdunar bulong, may mga sulusubra sa kinitaan, nga makapadala bulong. May na kay kumplito na gid. Libre ang konsultasyon, libre pang bulong dira sa base center. Pero sumangula, konsultasyon pa lang. Amo lang siling ko base pa malang no? Ag siling ni Mayor Bing nagapasalamat gid siya sa serbisyo sang Kanlaon Medical Society, Negros Occidental Medical Society voluntaryo nga magapungko dira sa base center. Kaya mo na silang ko, mas kumplito, mas tami pagid, kon may bulong. Basi pa man lang may ara man maghatag bulong, nga makapakonsulta ka, may libre bulong pa. Basi, Boss Damlag may ara. Action Radio, Philippine Standard Time, Lasay, 57. Mabalik kami pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bibit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas. Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig tinlo, pabakod, nagabalansi, sang sistema sa aton lawas. Para ini, sa karon nga panahon gid nga kadelikado. Nga aman, ang 7 ka sangkap, ginsulod sa isa ka kapsula. Resulta ya, Evergreen Herbal Capsule. Ang slogan niya, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan.
kung daw gasulubra ang blood sugar mo, bad cholesterol mo, uric acid, sobrang asin, hyperacidity, creatinine, iban-iba na niya. Ang mayong balita kay kung kulang ikaw sang vitamina, zinc, potassium, calcium, magnesium, dugangan niya. Amo ni, ang Evergreen Herbal Capsule, kinanglanon tani, pabakod sa atong lawas, labi na gid sa karon kadelikado nga panahon. Ang Evergreen Herbal Capsule aprobado sang Food and Drug Administration. Mabakal sa tanan nga sanga, sang Sincer Drug Store, dira sa Surgeon Pharmacy sa Bago, sa Jormed Pharma Kabangkalan, kag Blancaflor Drug Store sa Himamaylan. Aksyon Radio Philippine, Standard Time, Las 7:01. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila